Anggap Indonesia kuto, negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya ngono iku. Mimbeni fasiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Engko syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya ku kabeh ora. Kadang kowe kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih oleh dibanding. Barang kita kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam template ke malah hasud. Dunia ora mesti kabeh. Mergo butuh pengelolaan pikiran. Mulane seperti aku qalibal qulub tapi qalbi ala dini. Kalau di kanca sing sok suci, nek wong ayu ku merem-merem, wong elek gak. Tanya be aku kowe malah dosa ku kiai latihan yo ngene iku. Maksudnya piye, Gus? Lah rumah kamu delok wong elek terus ra dosa, mergo dene nek elek uga nafsu. Nah ayu, nafsu dadi dekne mermen karo wong ayu tok karo wong elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo to ora? Gelo lah belakno wong dosa to ora? Dosa, dadi kowe ra delok wong ayu dosane sawat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ge nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Ini tangkat pulau, Gus jenengan biasa kancanan Gus-Gus gede. Pulau kan ya akrab ya Gus-Gus gede. Meskipun berayat-rayat ini ya tambah akrab. Padha akrabnya lah kula niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lagi ku takok apa yo ngandani ta? Nah takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku, cangkeman. Nah yo ngandani tak kandani. Dene anggere suwana aku yo mek candalem. Candalem wis wireng dudu niku. Tukang gawano tase kadang yo nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini gue supaya belum cilik terus ben ati kula halus. Halus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena kongkoni, nak kancanan bus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat. Jadi kita ini tetap dulu. So, misalnya kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nah, kancanan Gus Zofur Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nah, nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Kalau aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa kena dikongkon. Uang orang sangono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane nglolati ku ora gampang. Mulane kula salah takdir, Mas. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kok sampe pikir menawa pangeran kenal ora ya wis terus aku. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi itu penting jenenge ngaji mergo dunya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri wak wong top atau pejabat, dadekne kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh dadekne kowe kepengin ngamal. Jadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa iki? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma. Jadi mental toma sampai mental ngamal apa sih? Sama. Tapi nak kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati sesuai hasud. Hasud ku yo lek sampe takdir wae. Ada buka bersama ya melo. Dan marah-marah mulai. Tapi ora usah toma. Mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma. Nak kesimpulan buka bersama tok. Ganti takok-takokan iki liyane. Lah kok ngene tok. Lah pinter. Lakuan kok dong. Akeh sing lakone ngono ngene. Akeh to. Padha sing muni kuwe to. Saya juga di sepura pengira. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pengiran ora tambah warai. Karena tadi ngelola hati ku gak. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang kamu banyak, sing aturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami template akeh yang memberi banyak. Sanad saya mutadagana saya diceritakan bapak saya. Dan bapak saya itu dekat sekali dengan Hamid. Karena memang beliau masih misanan sama bapak. Misanan cerita sama. Mungkin saya aja menangi, tapi saya ada paham. Menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali.
Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak. Duit akeh, jadi Muhammad cuma ada 3 slot. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Soman itu. Jadi ini dibully ngono, ngomong hasud, ini tenang aja. Terus kan gue banyu sak gelas penuh. Moga melampah-lampah baik pulau, tapi syaratnya gelas niki jangan betor oleh kocak. Jadi numpak Mercy gue gelas betor oleh kocak. Jadi hati banget, tidak mumpung pengalunan. Bareng bar apa? Penak numpak Mercy kok. Boten penak mergi cukup. Dari Pak Hamid, podo. Aku bang parak pangeran itu yo jogo parakku pangeran orang jogo duwe. Masamu penak. Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhur billah sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh jari ini. Tapi aku sangat kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Kamu mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra eling Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya. Oh. Cuma bareng ning Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah nggih makhluk iya lah nggih Mustofa bareng terus eling meneh. Paham? Nah ini penting saya utarakan. Jadi saya ulang lagi. Bener Imam Syafi'i. Jadi hukumnya pangeran itu ora iso digeneralkan secara masif. Wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang enggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi beberapa. Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah itu Sayyidina Nabi. Berarti cucu kena. Masyhur di sini Sayyid Sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak pernah agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival beda jago bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Sayyid Ja'far Shadiq itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kata. Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwal sahabat, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah saya harus mengkiaskan. Terus hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro an-nazam bazina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'zamu minaz zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahadah di zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatul mukmin itu tinggi qatul mukmin, saksi qatul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan gede mateni Mustofa.
Mana dua mata ini gede tenan susah nih. Pemenang mata ini imam musola, tambah gede. Pemenang sing jenggoter sing khusus tambah gede. Pokoknya sesuai makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan. Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i sehingga meskipun kita punya kias masif, kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah. Ya sakit tuh misalnya Pak Budi Mustafa dagangan telur ayam, wakbar buji. Pak mangan isih mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat jebul gitu. Paham? Lu repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya Bakorut biasa. Dulu itu kalau giling beras beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Jika kalau orang giling gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekarang yang kuno-kuno giling tebu, giling gabah ada berapa? Sapi utawi konto dimuter, no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Jadi saya kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyoe sapi yo nguyong yo ngising ambek umbrang-umbrang jam kan yo nguyong ngising. Jadi pratane yo tok gabah beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho asis iki kok disuci. Imam Burkini niku ulama ngamuk dene. Takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Iku betul aku. Harus ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul, ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora di suci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, jadi amal. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Karena Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing utilu zaili, yang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan yang pakaian yang bawah ini meksi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia meksinya itu kan mepet tanah. Nah, sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang itu jadi aliran. Jadi kiai itu rapati wani nyontokno apa? Singkat padahal kan misalnya lewat bejuan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya nasis, ono misalnya kalau veteran nasir di kadang kan ya nyiprat yang putih. Singkat cerita Maimunah tanya ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana masih banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Misor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab. Ini apa? Gailun. Siapa kajian Nabi enteng? Yutoh hiruhu mabadah. Ya sanggap aja kok suci. Jadi yang berbar kena najis, kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas, begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin salam kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ayo masjid iki sing ora aping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis, ngaco cingkrang lah. Muga wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake sandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak melaku cepat itu kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutanajis ya jawab.
Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Biasa wae. Jadi dablek itu bener. Senajan ora kok ilmu. Nah ini alhamdulillah dablek ono bener deh. Pas ya, dablek pas ya. Jadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidi-sidi apa? Najis terus salin. Lah karena dalilnya yang amalun nas, apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da, apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah, setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi mutahhir itu ada dua. Hanya kalau diarah ke alasan ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kersa ngendikan. Saiki ulama kabeh melok tasawuf ambek thariqah. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing tarhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nah, melok melok partai fikih. Karuan hati se mayoritillah bi khairan faqihu fikih. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti kok. Jelas hati se mayoritillah bi khairan faqihu.